Indlu yobuholi bendabuko eEastern Cape ithi uma izwe lizimisele ukuqhakambisa abaholi bendabuko kumele libuyise iziNkantolo zomdabu ezindaweni ezisemakhaya. USihlalo wendlu yobuholi bendabuko iNkosi uMwelo Nonkonyane uthi amakhosi awanamandla ekulweni nokushona kwabakhwetha ekusokeni njengoba lamandla athathwa nguhulumeni. Ayi-29 amakhwenkwe athe abhubha ngexesha lolwaluko lwasehlotyeni kweliphondo lempuma koloni. Inani elibonwa njengeliphezulu kakhulu kwiphondo apha abantwana begazi neNkosi bephambili ekukhuseleni elisiko. Kodwa kuhulumente wephondo uthi lo ayingomcimbi weNkosi nje koko udlumzi uphela. It will always be very difficult to think that this is somebody's responsibility. This is a societal matter and it needs a collective wisdom, collective approach, needs families. This needs families actually. The fact that we have been referring this matter as if it's a matter of traditional leaders, it has been a diversion. Indlu yeNkosi ke kweliphondo ithi botshwa izandla nenyawo. Once the government they amend the laws and say clearly we've got traditional authorities in the country, they've got the power to administer this custom, there will be no confusion. So nobody is going to do as he or she pleases, as it is happening here. That's number one. Number two, our courts will be there and hopefully they will be given resources. Ukanti indlu yeNkosi kwaphinde yagxininisa ukubaluleka kokubumhlaba athathwa abuyiselwe ezandleni zeNkosi nanjengabantu abebephambili ekulweni ukuxuthwa kwawo. Kwindaba ze SABC ndingubusisiwe Jameson Mantashe ndisebhisho.